Okay, welcome everybody, מען האלט סימן ריש עין ג סעיף ז. יש אומרים שאין מקדשין אלא לאור הנר, אז מען קען נישט מקדש זיין נאר ווי ס'איז דא די לעכט. דאס הייסט מען מוז מאכן קידוש ווי די פלאץ ווי ס'איז דא די לעכט, קענסט נישט מאכן לעכט אין איין פלאץ און מקדש זיין א צווייטע פלאץ. ויש אומרים שאין הקידוש תלוי בנר, ואם הוא נהנה בחצר, א מענטש האט געמאכט קידוש אינדערהיים, און אין די ווי ער האט געמאכט קידוש איז נישט געשמאק, ס'איז דא דארט נישט דא קיין גוטע לופט, ס'איז דא דארט bugs, איך ווייס וואס, און ממילא וויל ער אוועקגיין צו מער געשמאק אינדרויסן, און ער וויל יעצט ארויסגיין, זאל מען הערן בחצר יותר מבני האוויר, או בני הסביבה, מקדש בחצר ואוכל שם, אף פי שאינו רואה את הנר, שהנרות לא נגד צר ולא לצער. והכי מסתברא אז אויב ער וויל מאכן אין די, אויב ס'איז אים מצער ווי ער איז קען ער אוועק גיין, און די משנה ברורה גייט מסביר זיין דאס איז נאר מיט נאר אויב ער זיך ס'איז אים זייער שווער. זאגט משנה ברורה סעיף קטן ל' א, מקדש בחצר ואוכל שם, אבל לא יקדש בבית ויאכל בחצר. עס, מאך נישט קידוש בבית און עס אין די חצר כדלהלן בסעיף א'. ס'דארף זיין די זעלבע פלאץ לכתחילה, והכי מסתבר והיינו במצטער הרבה, דאי לאו הכי, צריך לאכול דווקא מקום נר, אז נישט דארף ער מאכן דווקא מקום הנר. ועיין פרי מגדים שמצדד דיותר טוב שיקדש בבית ויאכל מעט, ס'בעסער ער זאל מקדש זיין בבית ויאכל מעט דארט, ואחר כך יגמור סעודתו און נאכדעם זאל ער אוועק גיין צו די חצר, אז ער זאל אביסל הנאה האבן פון די לעכט אין די ווי ס'איז. ועיין בסימן רס"ג, סעיף ט' מה שכתבנו מענין זה, עיין שם. שוין, נאכדעם רעדט מען דא א נייע סוגיא, דאס איז זייער אינטערסאנט, אפאר אינטערסאנטע זאכן היינט וואס מ'קען לערנען אזוי איז אזוי, איז וואס איז די דין מיט מזונות און מ'דארף האבן לחם משנה, sour dough, וואס קען זיין די פראבלעם? פארפרוירענע frozen, מ'וועט שוין זען וועלכע מ'דארף שניידן ערשט, אבער וואס איז נוגע פאר פריער איז, אז וואס וואס איז זיין אויב איינער איז, היינט אז ס'איז דא lights, און בעצם ער קען זען ווי ער גייט, עס קען זיין ס'איז אביסל בעסער, ר' שלמה זלמן שרייבט אז אויב ער מאכט קידוש אין איין פלאץ און שפעטער זעט ער אז אין א צווייטע פלאץ איז דא מער לעקטער, בעסער, מער געשמאק, אדער there's more air condition let's say there, אדער אזעלכע זאכן, איז קען ער אוועק גיין צו די צווייטע פלאץ און ער קען עסן ביים צווייטן פלאץ. איז לאמיר אנהייבן דיני בציעת הפת, רע"ד, סעיף א'. בוצע על שתי כיכרות שלימות, ער שניידט אויף די חלה אויף צוויי כיכרות שלימות שאוחז שתיים בידו, ער כאפט אן ביידע בידו מיט זיין הענט, ובוצע התחתונה, און ער שניידט אויף, וועלכע חלה עפנט ער אויף? ער עפנט אויף די אונטערשטע חלה. און אזוי ווי ער גייט מסביר זיין דאס איז על פי סוד, ודווקא בליל שבת, דווקא ביינאכט, דעמאלטס עפנט מען די אונטערשטע, אבל ביום, בייטאג, השבת, או בליל יום טוב, בוצע העליונה, דעמאלטס מאכט מען אויף די עליונה, והטעם היא, על דרך הקבלה, דאס איז א דרך קבלה אז מען מאכט אייביג די, אז מען מאכט ביינאכט מאכט, שבת ביינאכט מאכט מען די אונטערשטע און אלע אנדערע מאל מאכט מען די אויבערשטע. זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן א', שתי כיכרות, זכר למן, די reason פארוואס מען דארף מאכן צוויי ברויט, צוויי חלות, איז זכר למן דכתיב לקטו לחם משנה, וגם ביום טוב צריך לבצוע שתי כיכרות, אלס אויכעט זכר פאר די לחם משנה, און ווייל יום טוב איז טאקע האט מען נישט טאקע איז נישט אראפגעקומען, ס'איז געקומען ערב יום טוב, כ'האב אמאל געזען פון די משך חכמה און אנדערע פרעגן, מיינע פרעגט דער ס'דא שוין וואס פרעגן שוין מיין איך די קשיא איז, אז פארוואס אויב אזוי ביי יום טוב זאל מען דארפן האבן מער, וואס איז זיין א פאל ווי יום טוב שחל להיות ערב שבת, האט דאך געדארפט אדער אדער זונטאג, איז דאך אויסגעקומען אז ס'דארף זיין, געדארפט פאלן סיי פאר שבת און סיי פאר יום טוב, האט געדארפט זיין סאך מער, האט מען געדארפט אפשר האבן איך ווייס פיר חלות צו whatever. און זיי ענטפערן תירוצים, I don't remember exactly אלע תירוצים יעצט. וגם הנשים מחויבות בלחם משנה, שהוי גם כן בנס המן, ממילא דארף מען אויכעט האבן לחם משנה. ואם יוצא בלחם משנה, בפת הבאה בכיסנין, אסאך פרויען האבן די שאלה אייביג ביי שלש סעודות, מען וועט זען שלש סעודות, אז שלש סעודות בעצם אלע מענער דארפן אפשר נישט אזוי as וויכטיג as די first two סעודות. but אויב א מאן דארף, דארף די זעלבע די פרוי, ס'איז נישט א גרויסע נפקא מינה צווישן זיי ביידע, ביידע האבן א חיוב, אז זיי זענען אויך געווען אין די נס פון די מן. ואם יוצא בלחם משנה פת הבאה בכיסנין, מזונות, אלעם סעיף קע"ח, סעיף ז', שם משנה ברורה ביאור הלכה, אויב מ'קען יוצא זיין מיט מזונות. איז בעצם אזוי אז די, מ'האט געזאגט קידוש במקום סעודה איז מען זיכער יוצא מיט מזונות, דאס איז זיכער. אויב מען דארף האבן לחם משנה אויב א מאכט מענטש מאכט א מזונות, איז אויך א שאלה. דאס הייסט א מענטש מאכט, א מענטש מאכט let's say קידוש אין בית מדרש מאכט ער אויף צוויי שטיקלעך יא בנציון די הערסט יא? וואס זאל זיין אויב ס'זאל זיין א מענטש מאכט אויף מזונות אין בית מדרש דארף ער האבן צוויי מזונות דארט אדער נישט? און די וועלט פירט זיך אז נישט, אזוי זאגסטו, גערעכט, אזוי איז טאקע די מנהג העולם, אבער ס'דא א אינטערעסאנט דא א קיצור שלחן ערוך, קיצור שלחן ערוך האלט אז יא, אז אויב דו מאכסט אויף, אויב דו מאכסט אויף פת הבאה בכיסנין, די מזונות זאל זיין צוויי מזונות'ן, אזוי מ'זאל קענען מאכן אויף ביידע, אזוי זאלסטו לחם משנה ביי די מזונות אויכעט. און ס'דא אידן זענען געגאנגען צו די רבי זונדל קרויזער אינדערהיים אויף געווען א גרויסע גאון אין ירושלים געהייסן רבי זונדל קרויזער, ס'איז געווען אסאך ס'געווען אסאך בחורים זענען געגאנגען צו אים, ער האט געלאזט קומען צו אים שבת צופרי נאך די ותיקין מנין האט ער געדאווענט, די מענטשן זענען אהיים געקומען עסן מזונות ביי אים, דעמאלטס האט מען אים געקענט פרעגן וואס מען וויל, סתם אזוי he wasn't so easy to ער האט אוועק געפושט מענטשן, דעמאלטס האט ער זיך געלאזט פרעגן, איז ער פלעגט דעמאלטס מאכן מזונות אויף טאקע צוויי מזונות, אבער ס'דא תשובות פון מנחת יצחק וואס רעדט פון דעם, מנחת יצחק זאגט אז א מענטש זאל עס לכתחילה נישט טון, וויבאלד ס'איז א מחזי כיוהרא אז ער האלט זיך גרויס, און בצנעה באהאלטענערהייט ביי זיך אינדערהיים דאס קען מען יא. חוץ אויב קיינער כאפט נישט וואס דו טוסט, you take let's say כ'ווייס two ראגעלעך און nobody כאפט that you doing אלס לחם משנה, נישט דו זאגסט מ'זאל דיך ברענגען, דאס איז אפשר נישט קיין מחזי הרע, קיינער כאפט נישט וואס דו טוסט, איז נישט קיין פראבלעם. שלימות איז געשטאנען אז ס'דארף זיין גאנצע גאנצע שטיקלעך גאנצע חלות. זאגט ער אזוי, ועוגה שנשרפה קצת ועדיין לא נחתך ממנה, ס'איז פארברענט אבער ס'איז נאך דא דארט, יש שם די יוצא ממנו לענין לחם משנה, עיין בשערי תשובה, ואם אין לו פת שלימה, אינו מעכב, אויב דו האסט נישט האסטו נישט, אויב דו האסט נישט קיין גאנצע האסטו נישט, ביסט יוצא, ויכול לקדש אפילו על כזית פת, אפילו מקדש זיין קען מען נישט נאר ביסט יוצא לחם משנה, אפילו מקדש זיין קענסטו אויף א כזית פת, ונכון לנהוג שזה הבוצע, יכוון לפני ברכת המוציא כל המסובים דארף מען געדענקען זינען צו האבן אלע עולים ארום און ארום, וגם יאמר להמסובין שיכוון לצאת ברכתו, כדי שכולם יצאו בלחם משנה, וכשמוציא אחרים יאמר ברשות רבותי, אף על פי שהוא בעל הבית או הגדול והוא מדרך ענווה. אין אסאך פלעצער זעה איך אז זיי טוען עס נישט, איך פארשטיי נישט פונקטליך פארוואס, אויב דו עסט מיט אנדערע מענטשן, זאל, דארפסטו, זאלסטו זאגן ברשות רבותי און נאכדעם וועסטו מאכן דיין המוציא, און וואס אין די סברה איז אפילו דו ביסט די בעל הבית, ס'איז אן ענווה, דו האלטסט זיך נישט אזוי גרויס כאילו דו ביסט נישט די בעל הבית אין די וועלט, ס'איז פשוט בדרך עניוות. בידו איז געשטאנען אז ער זאל עס האלטן בידו אין זיין הענט ובוצע די אונטערשטע, בידו בשעת המוציא, ובוצע ער שניידט, שהרי לא נאמר לחם משנה אלא בלקיטה, מען דארף האבן צוויי לחם משנה, מען דארף נישט אבער שניידן לחם משנה, ווייל השאלה שלא נהגו לחתוך שניים כפירוש הרשב"א, וכן הסכים הגר"א, אז מען פלעגט, דאס הייסט מען פלעגט נעמען צוויי ברויט, שניידן ביידע, דאכט זיך אז ס'דא פלעצער ווי מען טוט נאך היינט אזוי, אסאך רעבישע פלעצער, קען זיין אין באבוב maybe, אז אסאך אנדערע פלעצער זיי שניידן, שניידן זיי צוויי אויף אמאל, ואם מקפיד על ההוצאה, ער וויל נישט אויפמאכן צוויי חלות, איז זייער מקפיד, איז עושה חלות גדולות, שלש חלות גדולות, מאכט ער דריי גרויסע, און דריי קליינע, ובכל סעודה בוצע אחת גדולה ואחת קטנה, והעולם נהג כשלחן ערוך, אז וואס אז מען שניידט אויף איינס. האב איך שוין געזען מענטשן וואס טאקע וואס האבן רעביס וואס האבן געטון צוויי. כזה פרי מגדים, אם אין לו בשבת פת ישראל כי אם פת אינו יהודי מותר לאכול ממנו קען עסן פת פון א גוי. אבער אין רמ"ב אין אנפאנג הלכות שבת האבן געהאט געלערנט אז לכתחילה זאל א מענטש יא פרובירן שבת אפילו איינער וואס איז געווענליך איז ער נישט מקפיד אויף פת עכו"ם זאל ער אויף שבת פרובירן מקפיד צו זיין נישט האבן פת עכו"ם. התחתונה. התחתונה שטייט אזוי אז ער שניידט די אונטערשטע, now דאס איז א פראבלעם, וואס איז די פראבלעם? הבח תמה, דאין מביאין על המצוות, דאס הייסט ער פארשטייט אז פשט אזוי אז ס'איז דא צוויי חלות, און די אויבערשטע איז אייביג נענטער צו די מענטש, ממילא אויב די אויבערשטע איז נענטער צו די מענטש, זעט זיך אויס ס'איז נענטער צו די, ווייל ס'קען זיין even בעצם, ס'איז נענטער צו דיין פנים, צו דיך, הייסט עס נענטער, ממילא וואלסטו געדארפט אויפשניידן ערשט אויף די נענטערע. איז וויאזוי, אין מביאין על המצוות וויאזוי גייסטו צו די אונטערשטע? והט"ז תיקן זה ונהג להניח התחתונה קרוב אליו, לייגסטו די אונטערשטע נענטער צו דיר, ממילא וועט עס נישט זיין עובר זיין אויף מביאין על המצוות, יותר מן העליונה, ונמצא שפוגע תחילה בתחתונה, או לוקחן עליונה בשעת הברכות המוציא ומניחין אותה למטה, ובוצעין עליה. ועיין לה בסימן קס"ח, סעיף א', בהגה, שלא יחתוך בכיכר עד אחר הברכה, שנייד נישט אויף די ברויט ביז נאך די ברכה, כדי שיהיה כיכר שתיים עיין שם, ומתקנין רגילים לרשום בסכין קודם הברכה אז מען זאל מאכן א רשימה, און בעצם איז דא אסאך וואס זענען מעורר אז בעצם די גאנצע רשימה איז היינט נישט אזא וויכטיגע זאך, ס'איז בעצם נאר א מנהג אזוי ווי ווייל די reason, די עיקר reason איז אז מען דארף עס טון אינמיטן וואך, און אינמיטן וואך איז ווייל מען דארף טאקע שניידן מער אז מען זאל נישט פארברענגען קיין צייט ביז פון ווען מען מאכט די ברכה ווי זאל זיין ווי שנעלער וואס מען עסט א שטיקל ברויט. שבת אבער בעצם איז נישט אזוי וויכטיג, אבער מען מאכט עס אדער צו געדענקן אויך מען זאל וויסן ווי גלייך אויפצושניידן, עס קען זיין היינט איז נישט דא צו א גרויסע נפקא מינה היינט וויאזוי די חלות איז געמאכט געווארן, I'm not gonna go into it now, ממילא אפשר איז נאר אבער ס'איז ווייטער א מנהג און א מענטש זאל עס נישט חוזק מאכן, אבער איין זאך יא, it's supposed to help the person אז ווען ער זאל גלייך קענען טרעפן די פלאץ ווי ער וויל שניידן און ער זאל עס אויפשניידן, אבער אויב ער מאכט א רשימה און נאכדעם קען ער עס נישט טרעפן דארף ער זוכן, this is just next, because די געדאנק איז אז קענען ווי שנעל שניידן, ignore, טרעף עס נישט, געב א שנייד און finished. אבער איינס איז זיכער אז ווען מען שניידט דארף מען שניידן נאר א רשימה און נישט אריינשניידן אין די ברויט. so דאס אז ס'דארף זיין שלימה איז דא באוויסטע שאלות, וואס זיין די חלות פון פון like people call it, כ'ווייס בילקעס from שאלעשידעס בילקעס, that a lot of times very connected. מ'דארף פרובירן די בעסטע וואס מ'קען זאל בלייבן זאל בלייבן גאנץ אלע שטיקלעך. ס'דא וואס ס'דא וואס זענען מחמיר אז ס'הייסט איין גרויסע, ס'דא וואס זאגן אז מ'זאל עסן פון די זייט וואס איז גאנץ. קיצור, מנהג העולם איז אז מ'איז נישט מחמיר אויף דעם, אפילו עס איז דא וואס האבן מחמיר געווען, איך מיין אביסל קען עס יא מחמיר, but די וועלט איז נישט מחמיר און ס'הייסט 100% א גאנצע חלה. וואס איז מיט א ברויט, א חלה וואס איז אייז, ס'איז very נוגע, איז דא וואס ווילן טענה'ן אז דו קענסט עס נישט קיין גאנצע, אדער ס'איז נישט קיין שלימה ווייל די inside איז אייז אדער די חלק איז אייז קענסט נישט עסן, איז דא א גאנצע רעדעריי אויף דעם די אחרונים, להלכה למעשה רובא אחרונים נעמען אן אז ס'איז מותר, רבי שלמה זלמן, אסאך אנדערע. מנחת יצחק, ס'איז דא א שבט הלוי ער איז מחמיר און האלט אז אויב ס'איז אייז זאל מען לכתחילה מחמיר זיין נישט נוצן אזא מין חלה. און ס'דא אסאך זענען מיקל, אבער אינטערעסאנט אז רבי שלמה זלמן'ס האלט אז די קולא איז נאר אויב אויב אינמיטן די סעודה גייט עס ווערן צולאזט און ס'גייט ס'גייט די סעודה גייט ווערן גענוג לאנג אז ס'זאל אינמיטן סעודה עס קענען נוצן, that's already enough אז ס'זאל הייסן א גוטע ברויט. וואס אויב ס'איז אפגעהאקט א שטיקל, ס'הייסט אסאך מאל האקט זיך אפ א שטיקל, איז very נוגע, איז עס נוגע ביי מצות, אסאך סאך מאל מצות, מענטשן באקומען מצות, און די מצה אביסל אפגעפליקט, איז ס'דא פלעצער ווי זיי פארברענען עס אפ, איז דא העלפט עס לכאורה לכתחילה, און ס'דא וואס נעמען אן אז אויב ס'פעלט one of 48 איינס פון א 48 איז אויך כשר הייסט די שלימה, ס'דא זאגן איינס פון 60, ס'דא האב איך אמאל געזען א זאג זאגן אז אויב ס'פעלט נאר אזוי גרויס ווי א פינגער איז אויך א געוויסע שיעור, אבער ס'איז גוט צו וויסן אויב איינער האט נישט קיין סאך גאנצע קען ער נוצן דאס פאר א גאנצע אויף פסח, און א גאנץ יאר איז usually easier אבער אויב א מענטש האט נישט איז דאס אויך גוט, קען מען זיך פארלאזן אויף דאס אז ס'פעלט עס זייער ווייניג, one of 48 אדער maybe even איינס און זעכציק, אדער אזוי ווי א פינגער, בדיעבד קען מען האלטן אז דאס הייסט א גאנצע. און אויב איינער האט נישט קיין גאנצע מאכט מען אויף פרוסות, מאכט מען אויף א שטיקלעך, און אויב א מענטש האט איין גאנצע מיט א פרוסה זאל ער עס אויך נוצן, ווייל ס'איז דא א ענין צו נוצן צוויי פרוסות. צוויי שטיקלעך, אלס געדענקן די לחם משנה. ווייטער, סעיף ב', מצוה לבצוע בשבת פרוסה גדולה שתספיק לכל הסעודה, ער זאל עסן איין א א שטיקל א גרויסע slice, א גרויסע שטיקל זאל זיך אפשניידן, וואס דאס זאל זיין גענוג פאר אים פאר די גאנצע סעודה. פרוסה גדולה, ולא מחזי כרעבתן, ער זעט נישט אויס ווי א פרעסער, כיוון שאינו עושה כן בחול ווייל ער טוט עס נישט די גאנצע וואך, ודאי כוונתו שחביב לו המצוה ורוצה לאכול הרבה ער וויל עסן אסאך. זעט זעט אויס נאר לכבוד שבת אזוי. now ס'דא, what's with sourdough? Sourdough איז א שאלה וואס קען וואס קען זיין? וואס קען זיין די שאלה מיט sourdough? It's delicious לכאורה די וואס האבן עס ליב. So דער וואס זיין ווייב וויל עס טון און ער וויל האבן א תירוץ וואס זיך צו פטר'ן, she wants to get out of it, he could find a תירוץ, I'll help him. די זאך איז אזוי, ס'דא א על פי אריזל ווערט געברענגט אין כמה אחרונים אז די מנהג איז געווען א גאנץ יאר האט מען דווקא נישט קיין רינדעכיגע אזוי ווי מ'מאכט ראש השנה, דווקא לאנגע חלות. פארוואס דווקא לאנגע חלות? ווייל די לאנגע חלות עס זעט אזוי ווי צוויי וואוו'ס, און מ'דארף לכתחילה, ס'איז דא א ענין צו האבן י' בית חלות, צוויי מאל ו' איז י' בית, ו' און תתקטר, בקיצור די אלע חשבונות. איז דא וואס האבן אויך געהאט א א מנהג, ס'דא וואס האבן מנהג דווקא צופרי, דא וואס האבן די מנהג א גאנץ שבת זאל זיין דווקא געפלאכטן, און ס'זאל זיין, ס'דא אסאך וואס האבן די מנהג זאל זיין דווקא געפלאכטן, ס'דא מקורות פאר דעם, ס'זאל זיין געפלאכטן דווקא זעקס טייגלעך, ס'הייסט זעקס pieces of dough, וואס דאס איז אויך די ווארט איז אלע זעקס צוזאמען ווערט צוויי מאל זעקס ווערט 12, און אלע די sourdoughs usually they're made round, so דו האסט נישט די טעם פון די round, די רונדע, די גראדע, און ס'איז usually נישט געפלאכטן, האסטו אויך די זאך, אז מ'קען עס מאכן געפלאכטן קען מען מאכן לאנג, האסטו די טעמים אויך, but usually טוט מען עס נישט אזוי, פארוואס נישט בין איך נישט קיין גרויסע מבין אין דאס, but that's how usually it's made. Okay, א גרויסע שכוח, thank you so much for listening. א פרייליכע זיסע נאכט, און בזכות שמירת שבת, צו לערנען שבת, הלכות שבת, כדי צו יוצא זיין, קענען גוט הלכות שבת, זאל מען זוכה זיין צו נחלו בלי מצרים און אלע זיסע ברכות. Close it, close it, yeah.